इमाम नववी 40 حديث. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. إمها لبتي مسلم أخونا أخت هذا مريقا ومنكيقا موا حديثكي تري استوان حديث إمام النووي رحمه الله تعالى جواك فاوا حديث توقترين. هذا من حديث رواية من أنني أبو سعيد الخدري رضي الله عنه كبان حديث كمنني عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن رواه ابن ماجه. حديث حسن رواه ابن ماجه والدارقطني وغيرهما مسندا. ورواه مالك في الموطأ عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا فأسقط أبا سعيد وله طرق يقوي بعضها بعض. كيفان مقلنا وحديث بس فلقي أبو سعيد الخدري رضي الله عنه كبان وأقرب وحديث بس فلقي حديث بس فلقي من أنني لا ضرر ولا ضرار ورفلا مانك جلٌ دينما جلٌ لبقة مناكو نفيكرا حديث بس فلقي ورفلا مانك يفو إمام النووي إما دي كلمة منني لا ضرر ولا ضرار ميمي حديث بس فلقي إنك دو إمام النووي من حديث جناه حديث درجة بيان قد دالون حديث حسن درجة حديث كي معناه كي صح حديث توقترين درجة حسن درجة كيس فدالون مي حديث رواقر وافون ابن ماجه الدارقطني أدينوم بس بيكلون من النبي صلى الله عليه وسلم كيبان فدالون إمام مالك كريفانو موطأ من حديث رواكري عمرو بن يحيى كيبان كيفانو بابا كيبان من النبي صلى الله عليه وسلم كيبان أبو سعيد الخدري رضي الله عنه نلوا معنى كي إمام مالك كريفانو موطأ من حديث رواكر بافا وني تابي بيكلك كيبان معنى كي أصل حديث فيجيا حديث النجيني رسول يفه صحابي تابي أتباع التابي دين حديث ليوبا علم بريكا همين حديث فتكوغا هنال إن سيما مالك إكريفان موطأ إكريفان جماعة كرة بحديث في موطأ بحديث فتوغا أبو سعيد كي نمفل كي نوافن وي إهن نمس دالوني وله طرق يقوي بعضها بعضا من حديث في إتكي مغوتك إمّا معنى كي حديث كي chain غوي إتم مغي إمّاكين أنا ميك بارو ده إم أصل إدالوني من حديث إتك صحابي بيكلو كمان رواية سوي أبو سعيد كان ينون مثالك عبادة بن الصامت رضي الله عنه عبد الله بن عباس أبو هريرة جابر بن عبد الله عائشة هذه ثعلبة بن أبي مالك هذه أبو لبابة منو وسط الصحابي بيكلو كمان من حديث رواية كم في يوم مالك كريفانو موطأ من حديث مرسل کو مجھے تابعی بیکلگا ہمیں گننا وافاوی کا مغاوی نمس اد سعد بن مالك مكيفانك اي ابو سعيد مكيفانك اسلم فك سعد بن مالك مكيفانك انصاري بيكلون كوري بيكله تتو صحابي بيكله احد هنغراماغا اكله فانو كودومغه ساو ما النبي صلى الله عليه وسلم ekale faanu lashkar ko terega nuhemenu ve emala umurun la kudin uhud hangurama ga bawer nukurwa egota raddu kuri
kudin gederen bekale ga efanage ega efanage mi ummatan emmegena hadisi riwa kodde bekalun gederen bekale awhare hijrain haddiha hatar wana harum al hadis ke ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam me dalwani la darara ilmeri malu kurbani la darara kurim westenne fadam wara fulako emmanege dalwani gellume dinumen nuwe eves mihaka gellume dinumen nuwe e gellumakun tibaya manfa qur'ane gellume ves adi la dirar adi e gellumakun tibaya manfa nu qur'ane gellume ves mihaka gellume dinumen nuwe mi emmane geto mi hadis qura anemane ki la darara islami shariyatuga gellumen nete manaki shariyatuge asahuri hukum takuga insana ya gellumewa kame kurumaken asen nete eyake saasifun kam gawinames rajam kurun kam gawinames adi minum ves huriha hukumege namaz kuruma roje kuma huriha hukum taka balal kam gawinames insana gellun denevi hukumen nade adi la dirar tibage amilla nafsa gellun dinuma adi ehem mihaka gellun dinuma ves nuwe adi mi hadis maru kurabba goteke enveri adi islami shariyatuga evves mihaka gellume libene hukume sharu kurabba fa nuwe misaraka banamato arudme ngamacha faradu kurabba fa wa namaz taka roja taka zakata hajja mi hukum taka balal kam gaayne ves namaz mi unnani namaz ko Allah taala amar ko rabba fa menani namaz kurumuge kurin wudu kurun wajib ko rabba fa menani ehen namaves misaka balimi ha ena gaga fenjessumuge kuldana kan nebigenno bayyegge sabun wate henkamegge sababun fenjehumuge kulda fen libenneti note fenjessumuge kuldana kan ene neti ehem bijjiya enen eba hudda ko rabba tayammum kurum bes Allah taala ke Qur'an ka hikra wa fani يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وضوء فرض كربني نماذ تدومك كورين نماذ كرمك كورين وضوء غنوانتوغا فين جسا دون انجه واهك بآياتك بيان كربني يفو نمالم والله حكرا فلم تجدوا ماء فتيمموا سعيدا طيبا تبامنا فين نلبجك مغاوانما صاف طاهر ولين tayammum kurashe mi enani hangurama egga nuata daturege matiga sahabe bekalum waniko finire egga mi junub verewe nuata hinagannan jawne sahabe bekale den ebekalaku misum kur fatwa en ahani kinetto timanna hadanje hene ehendo baybekalum dennevi ebebekalum dennevi enege macchawani hamaikani fem warashe jehene ena nasihatu ke fam fem veri ega sabun ena zaham befawa me ena sabu ena maru egendi ma nabiy sallallahu alaihi wasallam e khabar de me ke fan hadis kurabani ebe men ena marali asli ena fujuni he tayammum kurum bes hame ko taballawa farad kurabba fa wa namaduga kolan nuhureve meha kolan nuhureve miha ena ishideenegen namaz kurumge fursat miwani devwafa hama egota ishideenegen namaz nukureve miha ena oshowegen oves namaz kurumge fursat miwani islami shariyatuga devwafa emme muhimmu gandattawgas miwani du devwafa ena gellume vedana kama beleve halattawga hadis ke mene salli qa'iman kolongure namaz kurashe fa illam tastati' fa qa'ida kolangure namaz kurma kuldana kan lebegen nuwanama ishi denegen ekamuge kuldana kan lebegen nuwakam gawanama effaratakan oy imam bukhari rawa karaba fa hadith wasule hame gota roda mahu roda hifumuge kuldana kan lebegen nuwan libegen nuwami ha ena ehen duwastakon ekamu kurumuge ada kurumuge fursat ene bani Allah taala devwafa ema roda ismiwani egoten Allah taala ene fursatu devwapa hame gota zakat wajib wani waki wattarege mudalum
nisab hamawumun e muda horefa e mudalun hamawan jehe nisab hamave en aharumun e nisa ene yamaga macca zakat wajib wani hame egota misaka badama hajjum ves miwani kuladana gan libigemwa mihaya gulwafa Allah wahi gurawani walillahi ala an-nasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila miistunge maccawa Allahun ada kuranje haggeke e kuladana kan libigemwa miha gefulagos hajjum em kuladana kan e libigemvun e basharatu kurwa adi hame yakiga itura anhenekam gawanam ene wajibwani ene yakiga datur kurang mahramen hurikam gawanam ene ge macca islami shariatuga wajib waani ekantata kuladanakan libigemwa kam gawanam maddi gotunna adi enege hashigadu e gotum ves kuladanakan libifa anhenekam gawanam itura mahrame beenun ebave islami shariati ge asor hukum taeki megoten asor hukum take gellume wakam gawanama duudevwa ehme mi hadis ge aliga ilmu nidalwani ad-darurat tubihu al-mahdhurat haram kantatta daruratik ge sababun huddevegende Allah taala haram kurawwa fa kantatta daruratik ge sababun huddevegen emme haram kantatta darurat takuge sababun huddevegen waan misalaka ege misalaki Ammar ibn Yasir nodenu sahabe begalun Makkah ge dawruga ma Nabiy sallallahu alaihi wasallam Makkah Madina hijra kurum kuriga Quraishum majbur kurwani emihun Allahn ecche kiyuma Allah badu bas raddu kuruma ekerege faano egotan emihun edunu kota kantatta kurave ehna mesege faan diirum beerwegen ennuje me Nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis kurawani ekere faana emihun anekkas majbur koffikum gawanama egota bunash emihun Furana salame kurmattaga hame gota figu werin gennawa misalaka engetom figu werin gennawa misalen mi karuga sa etchin alagati kewumuge terega alagati enege furana salame kurmun hame kene gotaki ene kariga huri misalake gotum figu werin gennawa misal engeto hame kene misalaka ra huri ihalatuga era karuga alagen fawa etikol da minwara ene rabu imuge hudde veste hame gota figurin genna misale mulataketi keumaki haram kame islami shariatuka haram korabba pa kame ehna kaane echen neti ehna furana muttukur mattaga mulataketi keumves islami shariatuka huddade ehna mes gennawa ehen qaidaen ei ad-daruratu tuqaddaru biqadariha darure kandalam wane waamin wara misalaka manei ena karuga alagati ehne kiyafa ena misalaka karun diumafoga den irafuli huswanden enaka beenwen nukurawen mula maswes ene beenun kurawen hamekani bodu furana mutti kurave minwara hamegota rajyege waragina suwalu kurave kame misalaka algonumen ulenje fawa gotum maaliye badalwegen waragina mihun ulenje femewani ulunga sabun bay befulun suwalu kurawwa ingeto maalega misalaka goti nuwata geen ilumattaka loanu ribage loanu bank interest hemene banku medukura loanu negidanato manake ribage hemene loanu negidanato nuwata nunto ebbegu mi islami shariat ge asawa mi hadis ke beenun ifage nahamu kotuga jawabu take demunda tambisfene ebbegu gunamun dani negidana ei darurateke ena ulumaki duniyege geen hurumaki kommen ena bohiya way kamen hurumaki kommen beenum wa kameke enemes alun dannawen waake ki kommen ena ulenjehene islami shariate naanga ena ulenjehene rashuge enota malege kommen malege uleka wajiben nukure efademiha ena rashuga sulawena islami ummatuga kita faqirun to tibi man Nabiy sallallahu alaihi wasallam ke zamanuga khud alon mitaga medike waage ki ege teren begalunga eppuluga hama ekane onu oriyan niwa kuramin wara feram be sunnane adi kobato geege wahaka ehemma alon dannawan waage ki
mihen asa hunna ba e qaida tanod hadis bas fulta ege nahama gotuga beenun hifetem mes eba ade al islam shariataki lui faseha shariate ebe ilmune vidalwani undaguwa hinduga datiwa hinduga islami sharin ena du qur'ana du devwana insana dati undaguwa kombekame ege waki minwaraka e kandaluwa fonna minwaraka du qur'ana Allah wahi qur'ani la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ibs nafsaka e nafsaka kuladana wegen wa minwara menuwi Allah taklife nujassawane algon dati kanta kurimati wan ei duniyege halataki duniyege tabiataki ei insanunna datitaka kurimati wan e datitaka ketteri wam swanje hen amekota Allah taala hamegota Allah taala go hibas fulu menani fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra maneki undugu kama kaffahuga fasiha kamewane anikka sta qurar wege menani hamakashur undugu kama kaffahu fasiha kamen annane ibn abbas radiyallahu anhu dalwane mi atuga fasiha kan defaharu takurar we febane fasiha kan defaharu takurar febane undugu kan takurar fannani effahare ema kommodes fasiha kan de fasiha kan menani en undugu kan kommodes fasiha kan ituru wegen dana ema hadis ke menani rasul sallallahu alaihi wasallam ikhtiyar kurabban de kamegge meduga ikhtiyar kuran eke fana lebejje kam gawan ikhtiyar kurawani fasiha kame lui fasiha ken ekede kan ikhtiyar kurawani ei faafa ekan nuwa kame kam gawana ma hame goto lebejja khunne me hadis galiga alumen neginde aludmege amilla nafsake timannage furaneke hashiganaki enege furana ennu ene hawal kurefa amanatin enege hashiganaki ene beenun ha iraku ene e furana te hashigadu maren nulevene amilla nafsa enege nafsan aniya kurun islami shariatuga haram kurabba famennane enege amilla nafsa ves e aniya kurun haram kurabba famenne hame gota enege muda israf kurun ves enege mach haram kurabba fa padan em timannege muda take timanne ekkofa faasa take timanne benu mi andala name islami shariatuga egota ka nudevva eneya fursaten nudevva amota enege nafsu ves اما النبي صلى الله عليه وسلم حديث كروني من قتل نفسه بحديدة فحديدته في يده يتوجه بها في بطنه في نار جهنم خالدا مخلدا فيها أبدا ميهكو إنك أمل نفس مرالي تونو اتشكم دغنغنكم نو هراغن تونو اتشين هراغن එහෙම් විජ්ජියා ඒන කියාමත් දුන් නරකයාගා එගොතන් ඒ ගයන් හරාලා නරකයාගා අබද දෙමිගෙන් වහාලු හුන්නානේ hame gota miyako vihei boygen enage nafsu manali ehem vijikam gawanama ena qiyamedduhu narakaga alifanuga e vihage raha deki daiben abadan hunnane hame gota mihako farbadege matin pummalagen enage nafsu gatul kuri ehem vijja qiyamedduhu narakaga e halatuga ena daiman abadan hunnane mi nafsaki ves ei amanaten enen hawal kurefawa amanaten hame yaki game ennani ena anem muslim akhayan gellumen nudenu aniya nukurun enage nafsa aniya kurun haram wegen wa haluga ene anem muslim akhaya bes aniya kurun haram wegen ve ema nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis karawani al muslim akhul muslim la yadhlimuhu muslimayaki muslimayaki anem muslimaga akhay enage akhaya ena gellumen nudene evves baawatege gellume nudene hame gota lebata khonne miharu algon menge mi diwasor algon menge terega waram mashhur nota bodu kamaka nudeke misukon kora kame ena taidu kora me hekattaka anekawge aburu katilun igedo mihunge aburaki Allah taala hurmatir kurabba fawa kame ecche e aburu katilaalumaki evves kamennu mizamanoga kita khabaruto algume midosor pennane hadagen mehun ufaddafawa bodeti agreement taka daanden eba shair kur ingeto hadagen hadafonna bodeti dugu buhutanta eba algume samalwan jehen ei faharega algume e fatura ecche algume social media ga misalaka e fatura ecche ebedan enege akhage aburu katilun kama enege akhage haddakan aragatun kama ema nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis karwani kafa bil mar'i ithman ay yuhaddith bi kulli ma sami'a enen aduibe komme ecche feturum wahaka dekkun
ene ei dogekkamuga fudigemve fenna kombecce ei egamuge wahaka takka men kare fatura akamuga wana ei dogekkama fudigemve ebe kita dogo ene mehedene balla Allah taala keetu qur'anaga alume mu'minunna وحكربني أرومن حجرات سورة كذي هوانا آياتك الله يكرمني يا أيها الذين آمنوا إيمان بجميست كنا لا يسخر قوم من قوم تبامن كترين إبّك ونبّك ملام نكراه شكمه عسى أن يكونوا خيرا منهم فهرج بدانه ملام كرون ميهم الله كحضرتك ما رجلوا بيكمغا ملام كرميها بره ولا نساء من نساء أدي أنهنم بس إبّك ونبّكم ملام نكراه كما عسى أن يكون خيرا منهم ملام كرون بيكبره كرون كرميها الله تعالى قدر نبامدان كرون ميهم ما هيكم بدان هو يكون ولا تلمزوا أنفسكم يبامهم عمل نفسك عيب نكياشه عمل نفسك عيب نكياشه بني يبغى مرادك إنك أخاين عيب نكيون عيب نكيون ولا تنابزوا بالألقاب adi faadu ge wanamun nuruhe lagabutakun ebbe konebbe ka nogowashe tinetto me algodumen ge terega algodumen dannani ves ingeto algodumen ge gawumuga verikan koppa me hunnaki emihunge wanantakun nuruhe mi hekkamuga wanama emihge wanantakun me goale wene miyadu mi aammu kame ehnas muslim mujtama ekga kangonnanje goche nume hinhama jahunas nujehunas muslimun take ebega wanamungo echego adi khasako muslim mujtamege verikan koppawa bayki ei emen ihtiram kuranje bay hingama je fara nuje he faru annan ebamena wanantakum migone wala tanabazu bil alqab Allah yakun bi'sa ismul fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humul zalimun iman bumafahu fasigun manaki misukun aburan aragan fasikumge nanliumaki hadaha nubamegen wakamege waman lam yatub fa ulaika humuz zalimun tawban wamehunna ebamehunnaki aniya verinne ba nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis korwani lobata khunde hajjatul wada'uga islami shari'a khulasa kurabbi حديث كرون إن دماءكم تبامن ليا وأموالكم تبامن مدلا وأعراضكم تبامن أبركي عليكم حرام تبامن حرمة ترين وحرام تسك كحرمة يومكم هذا مدوه كحرمة فربدا مدوه كحرمة أجدا عرفات دوه كحرمة أجدا في بلدكم هذا مي قومك مي راشو كحرمة أجدا مكة كحرمة أفروا في شهركم هذا مي ما هو كحرمة أفرا ما نك ذو الحجة ما هو ಮಕ್ಕಾಗೆ ಹುರುಮತ್ತೆರು ವೇಗಂಬ ಬಿಮುಗ ಅರಫಾ ಎಬ್ಬೆಮುಗ ನೋವನ ದುವಹು ಎ ಹುರುಮೆ ಎಕುಲೇಗಂಬ ಗೊತ್ತ ಎಬಾಮಿ ಹುಂಗೆ ಮುಸ್ಲಿಮ್ಗೆ ಮುದಲ ಎಬಾಮಿ ಹುಂಗೆ ಲೆಯ ಎಬಾಮಿ ಹುಂಗೆ ಅಬುರಕಿ ಎಬ್ಬೆ ಕೊನೆಬ್ಬೆಗೆ ಮಚ್ಚಂ ಹರಾಮ್ ವೇಗಂಬ ಕಂತತ್ತಕ್ಕೆ ಎನ್ನ ಬಸ್ ಮಿಯದು ಅಳಗುಮ ತೆರೆಯಂ ವರಗ್ಗಿನ ಬೇಕು ಫರ್ವಾ ಕೊಡಕೊಫಾವಾ ಕಮೆ ಮೇ حديث كان كل المسلم على المسلم حرام كم مسلم على مسلم تاني حرام بجن دمه وماله وعرضه إنك ليا مدلا أدي إنك أبرو أما لو بتم أخو مي حديث كور خلاصة كي ما النبي صلى الله عليه وسلم حديث كرون لا ضرر ولا ضرار قل إسلام شريعة جاوز قل من نته أدي قل لبيجتما قل دينه بس نوى مي دينك إسلام شريعتك هذا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته